Salhama ni Bible mtang, June 18, 2023. Hamya ni kaoh phai di, kaham no tang di, akhe se nung ksung ksung abo ha wo ma tong nai. Kchusoyang le bichar kaham no ham yag mi, khathoinai no le bung yak bera khui ya. Brouh kaham no le jonom wo drao toing yag nai, himba brouh hamya ni bsa rao no le paikhaoh khui yag nai sei. Kuare Rchamung 37 ni 27, 28. Phai di, prarthana khe na. O chini kchuha wo tongnaiha Apa, nini uaingsouhmo, nini maya chini baoh panda wo nung snam ye toingmo, tini yo nung bo somoi rimo dei khe ye chung mainai, nung se chung no srabo ri di, Jisu ni mmung bai saing ou. Amen.